Krótko i będzie lato. No to ja wam teraz żykna jedna fajna geschichta Stanisława Rigonia, tela co ino po mojemu, tak jak ją od bajtla jeszcze spamiętał. Synku u Sznapki przyszło przy muzyce, przy tańcowaniu do hajło jedna szykowno dziołcha. Zefel do karlikowi bezpysk, a zaś karlik prasknął zestra nazot w kichol. Tak się pohatrusili, że wylandowali oba we gerichcie. Na tej sprawie Zefel godo, co ani nie tyknął karlika, ino go karlik maznu we sznupa, a zaś karlik rządzi, co puń boczku broń, Zeflika nie rypnął, ino to Zefel zbajslował mu ten kalny ślip. Nie było rady i sądca musiał jeszcze przesłuchać wszystkich świadków. Pierwszy świadek to był Gustel Dzistoń, który był zdziebko głuchy i jak sam godał, był żeniaty i miał 3 dziecka. Cztery! On cygani! Wetkał swoje 5 fieników karlik, któremu się zdało, co musi wszystko zaprzyć, co godo świadek od Zeflika. Jakie 4? Przecież noci Francek, Hanys i Haźbietka. A Barburka jest już wydano, to się nie rachuje, prawda? No to 4 dziecka, godo sędzia. A kaj wy robicie? Jaki macie fach? Sekundant. Co? Jak? Co on wynokwiał? Jaki sekundant? Wtyrknął się już zaś karlik. No dyć tak jak godum, sekundant, ein fachowo sekundant. Skrzypkosz, panie sądco, skrzypkosz, wiedzą muni? Zajwściko się karlik. Żaden tam skrzypkosz ino sekundant, godo Dzistoń. Przecież skrzypkosz gro prym, a jo sekundo, znaczy jomu dupluja. No to znaczy muzykant. A jaki żeście są stary, wiele macie lot? A bo ja wiem. No to w to ma wiedzieć, tak ungefähr 20, 80. Sędzia to zarozki 80. Nie można będzie, no tak kole 50. A someście krewny, pszociel królika albo Zefla. A jeżech pszociel, ale daleki. Jaki to? Co za krewny? Jaki? Matka karlika i ojciec Zefla to se sam przylazowali jak motry, a mój ujek to był szwagier od bracika baby karlikowego ojca. Jezus, no toż godajcie, prawda, jak tam richtig było na tej muzyce u Sznapki, kiedy Zefel ze karlikiem się powadzili na poczty się prać. To było tak. Przylazuje kumie Hanys i godo. Dzistoń, wiela to będzie we wercie za łobę granie młodej pani i za muzyka na weselu. A ona to pytam się wiela będzie ludzi, bo muszą oni wiedzieć, i że jak jest za tela ludzi na weselu, to też i tela 5 złocioków ciepną do mycki. Godejcie krótko, jak oni się poprali. Zarozki, panie sądco. Łoros przylatuje, chmoter i pado. Dzień dobry, kumotrze. A jomu na to też godą dzień dobry, chmotrze. Jest derkusie, godejcie o ty haja, nie o kumotrze. To przeca nie do rzeczy. Razem, panie sędzio, razem. Jakech mu powiedział dzień dobry, kumie. Kurcun bindi, krótko i wyjść lato. Godejcie, widzieliście na haja, albo nie? A dyć za rozinku, panie sędzio. W ten czas chmoter pado. Jutro Hanysowe wesele, a ja mu godum, a dyć wiem, i że jutro te wesele, a Antek ze Jorgiem mają być za drużbów. Nie Jorg, no Richard był drużbą. Już zaj wtyknął swoje karlik. Kumoter go dali, co Jorg będzie. Ja godum sam po prawdzie, bo przed gerichtem czanikę we słuchatelnicy na spowiedzi. Tak jest, powiedział sędzia już nerwiony. Godojcie tak po prawdzie, jak się oni łoba prali. Ale kuśku, panie sędzio. Ano to tak jak my ze chmotrym sam rządzili, przyszł jeszcze jeden kamrat. Tyjo, ten co do łońskiego roku lajsnął się od Francika ta kobyła. No pieruno, godajcie, jeśliście widzieli ta co ukochaja, ta wija, albo nie. A to drzech widział. Zarozki by na to im osprawiał, panie sędzio. Tym tyjo przywitał się z nami, jak pompoczek przykozał. Ale dostodiosko, dajcie spokój z tymi wszystkimi tyjochami, Ignacami, kim tam jeszcze i godajcie Galinku, ohaj, graliście na tym weselu? Sekundowołek, panie sądco, sekundowołek. No dobrze, kto tak richtig napoczną telarmo? Ta wija, eli Zefel piznął pierwszy karlika, lebo najprzodzi karlik prasknął Zefla. Zarozki, nie tak wartko. To było tak, myśmy zicli koleżele źnioka, tak jak kejby sam kaj styrcy Zefel, a szynkwas był ci tam, kaj terocki styrcy karlik. Kej się weselniki napoczli ślazować, szynkoż godo, a pomknijcie się, zdziebko dolewa.
Człowieku, to nie ma nic do rzeczy, godajcie krótko, jak ze tą hają było. A dyć już godu, myśmy się szybnęli do lewa. Nieprawda, boście się hibnęli na prawo. Jak to miał we zwyku wciepnął swoje karli. Do lewa, przeca Pietrek może to powiedzieć, na prawo rycył zaś karlik. Cicho, dopiero wrzesknął znerwowany sędzia, chycił Gistonia za westa i ryknął mu do dakla. Godejcie żysz Jerona Kandego, łochentolu diosecki krótko i bez knoutlowania. Kto kogo prasknął, kto napocznął, a kto dostał pychol, a nieco żeście tam we szynku godali i robili. Mnie to blank nie obłazi. Godejcie we dwóch Słowecka. Kto kogo? Miarkujecie, kto kogo i krótko. Gistoń pomedi